Olümpiale jõudmiseks on väga vajalik tahtejõud. Tahe on spordis see, mis aitab endast suurematel ja tugevamatel selja prügiseks teha. Tahes on sihikindel enesearendamine, et saavutada oma eesmärke, et täita oma unistusi. Aus mäng spordis, see on võite välja selgitamine ausus konkurentsis. Reeglites kinnipidamine ja lugupidamine oma vastasasustus. Aus mäng spordis. See on kokkulepitud reeglitest kinnipidamine ja vastaste austamine. Aus mäng seostub minule eelkõige, kui sportlased on võrdsetes tingimustes ja ilma abivahendite ausas võitluses selgitatakse välja parem. Aga teiselt poolt kindlasti, et selle spordi võidu nimel ei talutaks jalge alla oma tervist või sõpru või mida iganes, et ei minda üle laipada. Spordis võidu saavutamine läbi ausa mängu, mitte võidu tagaajamine iga hinna eest, on väärtus oma ette. Millisena näed sporti sina? Osale Eesti Olümpiaakadeemia konkursil Aus mäng ja väärtused spordis. Täpsem info olympiaharidus.eu